Празднование дня рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, началось прошлой ночью. В доме Рамзана Кадырова собрались известные богословы со всей республики, муфтии соседних регионов, а также председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Исмаил Бердиев. Верующие прочитали нашиды, восхваляя посланника Всевышнего, и совершили зикр. Основные торжества по случаю дня рождения пророка традиционно прошли в центральной мечети сердца Чечни, где ночью собрались тысячи мусульман. К верующим присоединился и глава Чеченской Республики. Вместе с представителями разных вирдов они совершили религиозный обряд зикр. По традиции в мечети была организована выставка священных реликвий, связанных с жизнью пророка, его асхабов, чеченских эвлия и устазов. Посмотреть на святыни пришли тысячи верующих, причем даже из соседних республик. Среди верующих даже люди с ограниченными возможностями. Тахана тхо бӀаьрзе хиларх, тхан дегнаш са гуш ду, тхуна бӀаьргаш цхьа ца гарх. Иштта массо а бусулбачу наха хӀокху дикачу балхехь, кхузахь лоцуш долу дакъанехь дакъалаца а Делан шен дуьхьа. Со Илсхан-Юьртара хьавеана ву, хӀара суна уллехь ГӀойтӀара хьавеана ву. Бакъдолуш, оцарна улле а вахана хьо дӀахоьцуш, уьш хьан бӀаьргана хьагуш бӀаьргаш дацахь а, дагах а кхета, бӀаьргех хи а долу. Делан салам хуьлда цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча везар а хьан даг чохь муха ду? Кхин а самадолу, кӀорга ду. Некоторые реликвии выставляются впервые. В основном это святыни, связанные с жизнью чеченских эвлия, родственники которых и передали главе республики их на хранение. Выставочные полки усыпаны лепестками роз, любимых цветов пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Ойла саг, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз къобал веш, дин инкарло йоцуш, Делахь бакъалла а гуш, элчан суннат кхочушдан а гӀерташ, бакъалла а ваха веза цо цига, хила веза цо цига, адамаш юкъахь нисвала веза цо бохуш, и ойла са а иштта ойла йолуш даьхна хӀара адам хинна. Дала боккха къинхетам бина, и неӀматаш ган йиш хилла. И церан тӀехь лелийна духар, цара лелийна кад, Ӏайг, эцу балхе ойла йичахь, элчан чо дегӀан байчахьа, дегӀе цхьа хорш йогӀуш санна хьал хӀутту. Эцце кхетта болу бӀаьрг а и даазбер болуш бац. Суна хьахетарехь таханлерчу дийнахь хӀокху лесхана йогӀур яц, кху лесхана еана а яц. Вай пайхамар хьесталора. Цул доккха хӀума дан а дац, цул деза хӀума дан а дац. Цара йина хӀумаш кху чу еанчунна Дела реза хуьлийла, цига хьовса дукха адам хьаоьхуш ду. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Ночь верующие провели в молитвах и читая салаваты. Перед утренним намазом небо над Грозным озарил красочный фейерверк, который можно было увидеть даже в соседних населенных пунктах. За недолгую историю празднования дня рождения посланника фейерверк стал неотъемлемой частью этого торжества. Еще одна традиция — читать салаваты в преддверии дня рождения пророка. Рамзан Кадыров лично призывал жителей региона проявлять усердие, восхваляя посланника Всевышнего. Вай къомо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диллина долуш долчу салаватийн барам 29 миллиард 363 миллион, тӀаккха кхин иттаннаш эзарнашкахьа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диллина салават ду. И салаваташ дехкар Ӏадат вай дӀадоладелла кхо шо а кхаьчча, оцу кхаа шаран чохь и салават марзо вай къомах хьатоьхна хилла волуш волчу вай паччахьо шен цӀарца, шен Ӏамалца, шен маттаца 10 миллион салават цо а диллина. Читать салават пророку считается одним из самых богоугодных дел, рассказывает муфтий республики. Воздаяние за это невозможно переоценить. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа салават диллинчунна Дала 10 салават дуьллу, Дала 10-уза къинхетам бо цунах. 10 диллинчуннаха 100-уза къинхетам бо Дала. 100-уза салават диллинчунах 1000-уза къинхетам бо Дала. 1000-уза салават диллинчунна хьан жукъе дӀаяздо боху, жоьжахатенах, мунафикъаллех цӀена ву-кх хьо. Хьан дегӀ жоьжахати тӀехь хьарам ду хьуна олий. Верующие совершили молитву дуа, прося у Всевышнего милости и процветания для всей мусульманской уммы, и совершили утренний намаз. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. В месяц Рабиуль-Авваль желательно проявлять усердие в служении Всевышнему и заботу о нуждающихся. В преддверии Мавлид ан-Наби фонд имени первого президента, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, проводит масштабные благотворительные акции, которые охватывают даже соседние регионы. Всё это баракат от Всевышнего, уверен Рамзан Кадыров. Вайн арахь долчу хенахь, хӀоранна дагадеана хир ду, баккхийчарна хьалха вахана дона. Вай ойла йира-кх дона. Делахь вай дайша, пайхамар хестош, Делан салам-маршалла дона, мовлид байт еш ма хала дара-кх дона. Къуръан дӀахьеха ма хала дара-кх. ХӀунда аьлча нохчийн мотт буьйцуш, шаьш юкъахь дона, бусалба ду бохучу наха мотт тухий, чехка тӀепаза вайта луш дона, зама яра-кх вай дона. ШолгӀа дона, вай къоман тӀебеанарг дона бала, ваххабисташ, ваххабизм дона, пайхамар, Делан салам-маршалла, къана дона къематдийнахь кхаччалц хир ю аьлла, уьш гучуболчу меттехь, уьш хӀаллакбийр бу аьлла, Дала мукъ лахь дона, вай махкахь уьш хӀаллакбина, вайна церан эпидеми дӀаяьлла аьлла вай дона, дог теша дона. Цара дона, юха ахь пайхамар хастийча, юха ахь мовлид бутт лийча, юха и 12 боху буьйса дукха болчу Ӏеламчу наха билгал йоккхуш волу пайхамар дуьнен чу ваьлла йолчу буьйса ахь цуьнан дона лийча, лерам бича, ахь цуьнан лерам муха бийр бац Дала вайх къинхетам беш ваийтина волуш волу пайхамар дуьнен чу ваьлча дона, пайхамар ша иза денна лерам беш волчу, Делан салам-маршалла дона. ТӀаккха а дона, ца кхеташ нах хуьлуш. ХӀан-хӀа, пайхамарс лелийнай и, иштта хиллай и, вуьшта хиллай и бохуш, цхьа Делан мостагӀаш Нохчийчохь юха адамаш хӀаллакдина дона. Тахана Дала мукъ лахь дона, вай хӀокху чохь вовшахкхеттарш, вай долчу баьхкина дона, вай Северо-Кавказский федеральный округе, Южный федеральный округе баьхкина муфтеш бу, хӀокху чохь берш марша а богӀийла. ХӀокху чохь баьхкина дуккха а дона, Дагестанера, ГӀалгӀайчуьра, массо а меттара баьхкина вай бусалба вежарий бу дона. Вай дона, ша дерриге а дона, массарна а вай цхьаъ дукха барт болуш, тӀаккха шариӀат, тӀарикъат, тӀарикъат аьлча ахь, цхьаболу нах бастий галбовлуш, цуьнан шайн маьӀна ца хаьа дела, шаьш Ӏилма ца Ӏамийна дела, цуьнан шайн чам дӀа ца кхетта дела дона, иза дона, дог доьллуш, мотт дона, бостуш, хьуна динах чам кхетуьйтуш, хьуна дин довзуьйтуш, хьоьга дин дона, нисса барамехь леладойтуш, некъ буй ца хууш болчу наха цуьнах дона, нийса кхетам болчу наха дона, шайн луъург дуьйцу. ХӀара дерриг дуьне дона, Делаца накъостий дона, вай Делаца накъостий ма дац дона, вай дона, ла илаха иллаллах, Мухьаммадан расулуллах бохуш. Уггаре халчу заманчохь, уггаре халчу вай хенахь, вай дай тӀепаза бойуш, хӀаллакбеш, вай керчаш йойшучарна хаьа, моццал бала, гӀайгӀа дона, лелийна ду дона, лелийна ду дин бахьана долуш. Цундела дона тахана мохь тоьхна пайхамар хестош волчу, Делан салам-маршалла дона, хьалха къайлаха дона, кор дӀа а къевлина чу вогӀуш цхьа а вуй те бохуш, къайлаха дона, пайхамар хестош йоьшуш йолу мовлид, музарет, мохь тоьхна дона, дуьненна а гайта а гойтуш дона, ахь их салют хӀунда туху? Валлахь, туху, сайн пайхамар сайна дукха везан дела. Массарна а и дуьнен чу ваьлла, и буьйса юй, иза буьйсий вай сий дой, иза дона, дуьнен чу ваийтина дона, Дала къинхетам беш, цунах вай даккхий дуй, вай ирсе деш, дуьнен чохь, эхартахь некъ охьабуьллуш, нийса некъ баийтина дона, ваийтина пайхамар дуьнен чу ваьлла буьйса йолу де туху вай, салют тухур ду вай. Кхин доккха хӀума дай вай йиш елахьара дона, дуьнен чохь массо а меттахь и тоха йиш елахьара, тӀаккха а и тухур дара, хӀунда аьлча массарна а дона, самавалийтархьама, ойла яйтархьама дона, хаийтархьама. ТӀаккха дона, пайхамар асхьабаш даздинай, валлахь, пайхамар ша дона, даздина-кх ша, хӀора дона, понедельникахь дона, марха кхобуш хилла-кх пайхамар дона. Заманахь ирс долуш къам хилла-кх вай дона. Тахана хӀокху махкахь дона, пайхамар эвлаяийн асарш охьа а яьккхина, ша верриге а дона, Ӏуьйранна, маьждиге а веана дона, Дала вайга дона, гӀо бохуш долу Дела дона, хӀусаме а даьккхина, вайна Делера дона, къинхетам боьхуш гулделла ду вай, Дала дона, вайна къинхетам лойла дона. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, хӀокху махкахь дона, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат кхин цхьа а некъ ма бац дона. Вайжиг шайга теченеш ю, уьш бидӀат ю вайн, уьш новшество ю вайн, хӀокху махкахь уьш цхьа а хила йиш яц дона. Цхьаьлли цхьа дона, агӀо хила йиш яц, хуьлуьйтур йиш яц, шайн хир ю бохуш болчеран дона, болх дона, вайн мича кхаьчча а хаьа, шайн дин Ӏамо деза, дин довза деза, дин девзинчул тӀаьхьа шен хьехам молла хилахь, хьала а вахь 10 шарахь цо дин Ӏамо деза, цул тӀаьхьа дин хьеха деза дона. Вай махкахь дин дона, девзаш, дин урхалла ю, кхин дона, йоккха дона, массо а маьждигехь дона, Ӏелам нах бу, вай Дала мукъалахь дона, Делера вай къинхетам доьхуш. Вай бертахь хаза дехар ду, вай ца даха цхьа а бахьана дац, суна баккъалла а бакъдолуш, хазахетарца дона, шуьга массаьрга дона, Дала дона, шу дуьне а, эхарт а декъала дойла, тахана хӀокхунна хьа а даьккхина, хӀара буьйса лара а лерина, Дала мукъалахь, кхана иштта хаза дона, кхана дона, къематдийнахь пайхамарца цхьаьний дона, и вежаршца тобанах дойла вай дона, Дала барт цхьаъ болуш ирсе Дала гӀертойла дона. Поздравить верующих в этот благословенный день каждый считает своим долгом. Всеобщую радость разделили также потомки эвлия и курайшитов, которые проживают в Чеченской Республике. نعم الله سبحانه وتعالى. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу а ваьлла, Дала элчанна ваийтар санна доккха дика, Дала халкъан, Дала умматан дина цхьа а хир ма дац. Элча ваийтина АллахӀ Дала, Ша мел кхоьллина долуш долчу халкъан дика деш. Дуьненан ниӀматашкара эхартан ниӀматашка уьш кхойкхуш. Дуьненан гаттонера эхартан шортоне уьш дехьа бохуш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш, тиларчуьра адам хьадоккхуш, нийсоне кхойкхуш. Цундела АллахӀ Дала аьлла Къуръан чохь: Ша баккъалла дика ма дина ийман диллинчу нахана, царна хьаваьлла хилла волуш волу элча царна юкъахь ваийтина ваийтарца. لفي ضلال مبين. В этот день действительно мы празднуем, делаем подарки друг другу. Ваш глава республики не только здесь, в Чеченской Республике, это делает. Он это делает по всей России. Это всё баракат вашего первого президента Ахмат-Хаджи Кадырова. Всё этот саваб от этого дойдёт, иншаллах, до него. И дай Аллах, чтобы это всё дошло, и чтобы мы все радовались тому, что мы мусульмане. Муфтий Ингушетии, который прибыл в республику в составе делегации богословов, тоже поздравил мусульман и осудил приверженцев экстремистских течений, которые не приветствуют празднование дня рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Деллахьий, у тӀарикъатах бохкуш болу нах, нахчибанди бале, къадари бале, агӀарел чӀогӀа сунни болуш болу нах малагӀаш бу хьо? Аз уйла йича, аз тахкача, суна кура бац царел чӀогӀа сунни болуш болу нах. Эггара аттагӀа дара, Дала хьадайташ дийнахь. Бусалба наха аша кхайкхича, бусалба стаг шига кхайкхачул тӀаьхьа цига Ӏаса хӀама деце, цига дӀавахар важиб ду йоху бусалба дино. Шоаш кхайкхаш дан ухуш нах бу ераш. Эггара чӀогӀа дан суннат леладеш бу ераш. Глава республики уделяет огромное внимание потомкам эвлия и курайшитов, оказывая помощь и решая их проблемы. За теплоту и поддержку прямой потомок пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, Сайд Хамзат Джамалулайл преподнёс Рамзану Кадырову неожиданный подарок. Оха барт бина, цхьа материал кечйина, Макка дӀа а йохьайти, Маккара цигарчара коьрта гӀала ю-кх Эр-Рияд бохуш. Оцу Эр-Рияде дӀа а дохьайти, цигахь дуьйна вай цӀийнан стаг ву Юсуф шайх Джамалулайл бохуш дуьйна. Цо и жайна яздо, вай жайни тӀехь дуьйна къаьсттина дуьйна пайхамар къаьсттина цӀийнан лерам бар паччахьна олуш цо баркалла ду. Цо Дала бекхам бойла боху, цо тхоьца лелош долу дуьйна гӀиллакхана, тхан цо беш болу лерамана аьлла, иштта хьадеана хьуна и жайнаш ду, и жайнаш дуьйна совгӀатана дуьйна Рамзан-Хьаьжина лур дара-кх аьлла дуьйна. Пайхамар цӀийнан охӀла лаьтта тӀехь хилар, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтта тӀехь тешам хилар ду аьлла, тахана Нохчийчохь санна, Делан Элчан доьзална лерам беш, тӀарам беш, кху дуьнен чохь а цхьа а меттиг йоцуш хьал ду. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Празднование дня рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, завершилось на рассвете. Всем верующим раздавали бутылки со святой водой Замзам, разлитую из чаши посланника. Магомед Салтумрадов, Руслан Яхьяев и Ислам Цамаев. Новости.